Һаумыгыз, хөрмәтле дуслар! Тормышта шундай вакыйгалар осрай. Йылдар үтеп, аралар алыслашкан һайын, улар бергә тагылар әһәмиятлерәк, торган һайын кадерлерәк була бара. Әйтерһең дә, ошо вакыйга йыр куйнында 1000 ел ятып та үзенең гәүһәрлеген югалтмаган. Ә киресенчә, яңынан яңы сагыл кырдары менән тагыла балкыбрак кына киткән асыл ташлар инде. Бына бүгенге көндә шундай олы вакыйга Рәми Гарипов ижады. Һәм мин, Алмаз Айытқұлов, Башкортостандың халык шагыйры, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Рәми Гариповтың тормышы һәм ижадына багышланган Алтын тирмә уенын башлайым! Бүгенге уенда республикабыздың төрле төбәгенән йыелган 2 команда катнашачак. Улар түземһезләнеп сәхнә артында көтеп торалар. Әйдәгез, дәррәү алкыштарга күмеп уларны сәхнәгә сакырайык. Шулай итеп, алкыштар астында безнең беренче команда. Рәхим итегез сәхнә түренә. Уларга каршы уйнаясак, икенче команда. Уларга да дәррәү алкыштарга күмеп сәхнәгә сакырайык. Һаумыгыз, беренче команда. Кәйфтәр нисек? Нисек килеп еттегез? Борандар көслеме? Әйдәгез, кыскаса гына үзегезнең командагыз белән безне таныштырып китегез, үзегез турында һөйләп китегез. Микрофон бирәләр хәзер. Безнең команда Умырзая. Безнең девиз башкаларга баш эймәгәндә, башкаларга ла башкорт баш эймә. Рәхмәт. Әйдәгез, хәзер һәрберегез үзегез белән таныштырып китегез. Кайдан килдегез? Исемегез нисек? Нисәнче сыйныфта укыйсыз? Әйдәгез. Мин Ибатуллин Айгиз, Ишембай районының Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2-нче башкорт гимназия интернатыннан килдем. 9 класста укыйм. Мин хүрәт төшергә яратам һәм гел генә 5 алырга тырышам инде. Мин Романова Дилара, Дәүләкән районының Иткәмерәк авылы кызы булам. Әлеге вакытта республиканың инженер лицей интернатында 10 класста укыйм. Буш вакытында китап укырга, спорт менән шөгыльләнергә яратам. Рәхмәт. Һаумыгыз, минең исемем Салаватова Зөлфия. Мин Касим Дәүләткилдиев исемендәге Республика һөнәр сәнгать гимназия интернатыннан килдем. 9 класста укыйм һәм мин йырларга, китап укырга яратам. Мин дә йырларга яратам. Күңелән һәргә йырлап күрә торам. Мин Сыңгыды Вәләйсән, Баймак районының Ишмәрле авылында 7 класста укыйм. Буш вакытымда йырларга, хүрәт төшерергә бигрәк яратам. Рәхмәт Умырзая командаһына. Ә хәзер үзне 2-нче командага бирәбез. Раз. Әйдәгез, һөйләп китегез. Безнең команданың исеме Хормутка. Безнең команданың девизы Өйрән телеңде, тәрбияле үзеңде. Афарин. Әйдәгез, кыскаса үзегез турында һөйләп китегез. Мин команданың җитәкчесе Әхмәт Җилнас булам. Стартама калаһының 3-нче башкорт интернатының 10-нчы класс укучысы. Рәхмәт. Мин Рәхимова Гүзәлия, Өфе калаһының Зәйнәп Биишева исемендәге 140-нчы башкорт гимназияһының 11-нче А классы укучысы буламын. Яраткан шөгылем минең бию һәм йырлау. Һәм мин Гөләзинова Разилә булам, 136-нчы башкорт лицейның 10-нчы сыйныф укучысы булам. Буш вакытымда китап укырга яратам һәм үземне үстерү рухи яктан тырышамын. Рәхмәт. Мин Бейиш Тархан нәселеннән, Бөрьян ырыуы егетемен. Сибай калаһынан килдем.
Сибай қаласы гимназия интернатының 11 Б классында оқыйм. Яраткан шөгілім шашка ойнарға. Рәхмәт. Мына безгә ошондай буран көндәрдә мына Сибайдан бер егет килеп өткән инде, бик алыстан килгән. Мөгаен да бүгенге уенда бик әүдем катнашыр дип гомумән әйткәндә, ике командалар бүген әүдем катнашыр дип мин ышанып калам. Галим Гайса Хусаинов үзенең куен дәфтәрендә ошулай дип яза. Әдәбиятта ташкын хистәр, тәрән фикерҙәр, көслө характерлар яшәргә тейеш. Һунар һүнмәҫ хис менән, булыр булмаҫ фекер менән, ысын әҫәр тыуҙырып булмай. Үҙ замандаштарына сабыр холҡо, әҫәрҙәрендәге ташкын хистәре, тәрән фәлсәфәви фекерҙәре менән таныш булган шағир Рәми Ғариповты киләсәк быуын да бүгенге быуын кеүек үк шулай күҙ алдына баҫтырыр. Бына бүгөн күреүебеҙсә, беҙҙең Рәми Ғариповтың ижадына ғашиҡ уҡыусылар йыйылған. Ә һеҙгә шағирҙың ижады ни өсөн оҡшай? Безгә шағирҙың ижады оҡшай, сөнки ул үҙенең телен, милләтен, халҡын яратҡан һәм уны байытырға теләгән, һәм ул күп кешеләргә үҙенең фекерен ҡалдырған һәм кешеләрҙе өйрәткән һәм уның кеүек булырға теләгебеҙ бар. Ярай, рәхмәт. Беҙҙең Умырзая командаһы ни әйтер икән? Һеҙгә Рәми Ғарипов ижады ни өсөн оҡшай? Рәми Ғарипов ижады беҙгә бик оҡшай, сөнки ул башҡорт халҡының телен яҡлаған, ул башҡорт халҡының телен күтәрергә тырышҡан. Райт, яуаптарыбыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ысынлап та беҙҙең Рәми Ғарипов илем, халҡын тейеп яна инде. Һәм ул Рәми Ғариповтың беҙҙең милләтебеҙҙе тәрбиәләүҙә роле бик ҙур. Шунан командалар беренсе турҙы башларға әҙербеҙме? Улай булһа, мин беренсе турҙы башлайым. Беренсе турҙа 8 һорау буласаҡ. Ҡайһы команда беренсе булып яуап бирә, шул командаға 1 тәңкә. Һеҙҙең өҫтәлдәрегеҙҙә таяҡсалар ята, ҡайһы команда һорауға яуапты белә, шул таяҡсаны күтәреүегеҙҙе һорайым. Әйҙәгеҙ хәҙер уйынды башлаусыны билдәләр өсөн беҙ һанашмаҡ әйткәндәйек. Бер бабай юлға сыҡҡан, тәғәрмәсе боҙолған, уны йүнәтер өсөн нисәсе кәрәк булған? Нисәсе? 3. 1, 2, 3. Һеҙҙән башлайбыҙ. Шулай итеп, беренсе һорауҙы иғтибар менән тыңлайбыҙ. Беренсе һорау. Рәми Ғарипов ниндәй ырыуҙан? Мең, әйде, ҡыпсаҡ, тамяр. Беҙҙең ҡайһы команда һүҙ бирә? Әйҙәгеҙ Умырзая командаһы яуап бирһен әле. Әйле. Намыштар булырын башҡорт калькулер инде. Әйҙәгеҙ. Рәхмәт. Умырзая команда менән тәңкә. Икенсе һорауҙы иғтибар менән тыңлайбыҙ. Халыҡ шағирының ысын исеме нисек? Румил, Рәмил, Рәми, Рәмис. Беҙҙең Ҡырмыҫҡа командаһы беренсе булып таяҡсаны күтәрҙе. Ысынлап та, уның ысын исеме Рәмил. Һеҙгә лә 1 тәңкә. Өсөнсө һорауҙы иғтибар менән тыңлайбыҙ. Физик яҡтан сынығырға тырышҡан Рәми Ғариповты иптәштәре кем тип йөрөтә? Корчагин, Балтонский,
Соколов, Рахметов. Дөресен әйткәндә мин кайсы команда беренче булып күтәргән күрмәдем. Зал һәйдан һара инде. Зал айту буенча бында күп Әйдәгез Умырзая, һеҙҙең яуабығыҙ ниндәй? Рахметов. Рахметов, әлбиттә. Афарин. Һеҙгә тағы бер тәңкә. 4-нче һорау. Рәми Ғариповтың әҙәбиәт институтындағы диплом эше нисек атала? Беҙҙең ҡырмыҫҡа командаһы беренсе булып күтәрҙе һәм һеҙҙең яуап йөрөүҙән. Әйбә. Афарин. Һеҙгә тағы бер тәңкә. 5-нче һорау. Шағирҙың яратып башҡарған йыры. Сәлимәкәй, Ҡарауан һарай, Урал, Азамат. Ҡайһы команда? Әйҙәгеҙ ҡырмыҫҡа команданы һүтте бирәйек һәм һеҙҙең яуап? Ҡарауан һарай. Ҡарауан һарай, әлбиттә. Афарин. Мин залды тыңлайым. 6-нчы һорау. Ярай, беҙҙең 7-нче һорау. Рәми Ғариф. 6-нчы һорау. Халыҡ шағирының тәржемәләре тупланған йыйынтыҡ нисек атала? Һайланма әҫәрҙәр, көндәлектәр, Һабантурға йырҙары һәм минең антологиям. Ҡырмыҫҡа командаһы беренсе булып ҡулын күтәрҙе һәм һеҙҙең яуап? Минең антологиям. Афарин. Етенсе һорауҙы иғтибар менән тыңлайбыҙ. Рәми Ғарипов табыныу поэмаһын ҡасан яҙа? Беренсе. 1963, 1964, 1965, 1966. Һәм беренсе булып беҙҙең Умырзая ҡулын күтәрҙе һәм һеҙҙең яуап? 1964. Афарин. Рәхмәт. Һәм беҙҙең аҙаҡҡы һорау ҡалды. Февраль буран. Шағир донъяһына сәйәхәт спектакленең авторы кем һәм Рәми ролен кем башҡара? Мәрйәм Бураҡаева, Рәми ролендә Алмас Әмиров. Таңсулпан Бураҡаева, төп ролдә Руслан Хайсаров. Гөлнур Бураҡаева, төп ролдә Артур Ҡунаҡбаев һәм Зөһрә Бураҡаева, Рәми ролендә Артур Хәбиров. Умырзая, беҙҙең команда... Зөһрә Бураҡаева һәм Артур Кәбиров. Ә беҙҙең компьютер ни әйтер икән? Әле беҙҙең компьютер уйлай. Беҙҙең яуабығыҙ дөрөҫ. Һәм шуның менән беҙҙең беренсе тур дауам. Әйҙәгеҙ хәҙер беҙ тәңкәләрҙе һанап китәйек. Ҡайһы команданың камерасы һайлайбыҙ? Һанайбыҙ. Әйҙәгеҙ Умырзаяныҡын һанап китәйек. 1, 2, 3, 4 тәңкә. Афарин. Салабыҙ. Һәм беҙҙең ҡырмыҫҡа командаһыныҡы 1, 2, 3, 4. Афарин, 2 командала был турда дуҫлыҡ еңде инде. Ә хәҙер беҙҙең икенсе тур. Һеҙҙең алда 7 тәҙрә экранда һәм һәр тәҙрәлә 3 һорау. Еңел һорауға 1 тәңкә, уртасаһына 2 тәңкә, иң ауырына инде 3 тәңкә бирелә. Беҙҙең беренсе турҙа ҡайһы команда беренсе башлағайны? Ҡырмыҫҡа башлағайны. Хәҙер Умырзаян командаһына һүҙҙе бирәбеҙ. Ниндәй тәҙрәне һайлайһығыҙ? Ғаилә. Ғаилә.
һәм нисә тәңкәлекте? 3. 3 тәңкәлек. Бына ул тибеп мендәрен, башы түбән иделеп йоклап ята. Әсәһенең сығып қойнынан юк. Юк күпкайын түгел, бер тәпәйен ташлап ятқан уның қойнына. Кем тарафында ут бара? Һәм кемгә бу багышлана? Бұл шиғыр қыҙына арналған. Гөлнара. Исем. Гөлнара. Гөлнара, афарин. Һеҙгә 3 тәңкә. 3 тәңкә һеҙгә һалар. 1, 2, 3. Афарин. Әгәр хәҙер тормошҡа бағышлау, нисә тәңкәлек? 3 тәңкәлек. Шағирҙың еңел түгел ерҙә шағирға шиғыры кемгә арналған? Ялбар Гамзатов, Расул Гамзатов. Афарин. Һеҙгә 3 тәңкә. 1, 2, 3. Әйҙәгеҙ, Умырзая, һүҙҙе һеҙгә бирәбеҙ. Сәнғәт. Сәнғәт нисә тәңкәлек таһыйлайһығыҙ? 2 тәңкәлек. 1997 йылда асылған гимназия урамындағы Рәми Ғарипов бюстының скульпторы кем? Ғарипов. Біздің компьютер һеҙҙең яуабығыҙ дөрөҫ түгел тип әйтә. Әйҙәгеҙ һүҙҙе Ҡырмыҫҡаға бирәйек әле. Һөнәр. Рәми Ғариповтың бюстын кем эшләгән беләһегеҙме? Кем? Юҡ. Әйе, дөрөҫ. Мин табып торам. Беҙҙең ҡәҙим олатайға әйҙәгеҙ 3 тәңкә бирәйек. Ҡырмыҫҡаларғамы? 2 тәңкә. 1, 2. 2 тәңкәлек һорау ине. Әйҙәгеҙ ҡырмыҫҡа. Һөнәр 3 тәңкә. Һөнәр 3 тәңкә. 3 тәңкә тинегеҙ, әйме? Ҡоштоң да бар үҙ ояһы тейеп. Мин көнләшеп ҡуям ҡоштарҙан. Ниндәй һөнәр эйәһенә бағышланған? Осоусы. Юҡ. Һәм яуап дөрөҫ түгел. Умырзаялар, һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ҡоштоң да бар бит үҙ ояһы тип, мин көнләшеп ҡуям ҡоштарға. Ҡоштарҙан. Юҡ, һеҙҙең дә яуап дөрөҫ түгел. Ә беҙҙең зал дөрөҫ яуапты белә микән? Төҙөүсе дуҫ, әлбиттә. Афарин. Умырзаяға 3 тәңкә. 2. 1, 2. Әйҙәгеҙ хәҙер беҙҙең аҙаҡҡы һорау инде. Әйҙә, Умырзая һеҙгә һүҙ биреп бирәбеҙ. Әйҙәгеҙ мәҙәниәт һайлайыҡ. Тарих. Нисә тәңкәлек? 3 тәңкәлек. Рәми Ғариповтың ауылдаштары Башҡортостан прокуроры булып эшләгән Һаҙыйханов менән тәүге артель ойоштороусыһы, колхозда 1-нсе бригадир Хатаула бабай сәбәпсе булған әҫәр нисек атала? Һеҙҙең ваҡытығыҙ үтте һәм һеҙҙең яуап? Ниндәй әҫәр?
Әйдәгез һүҙҙе ҡырмыҫҡаларға бирәйек әле. Табыну паймы? Табыну пайма әлбиттә, әйе, 100 тәңкә һеҙгә. Һеҙҙең ваҡытығыҙ үтте, без шуға һеҙҙе уйларға бирҙек. 1, 2, 3. Әйдәгез тағы бер тәҙрәне генә һайлайыҡ та ҡырмыҫҡалар һүҙҙе аҙаҡлап һеҙгә бирәйек. Халык ижады 100 тәңкә. Халыҡ ижады 100 тәңкә. Рәми Ғарипов 1962 йылда бер башҡорт халыҡ эпосын руссанан башҡортсаға тәржемә итә. 1973 йыл был эпос башҡорт халыҡ ижадының икенсе томында баҫтырылып сығарыла. Ниндәй башҡорт эпосы тураһында һүҙ бара? Зөһрә һәм Алдар башҡорт Зөһрә һәм Алдар әлбиттә. Афарин, 100 тәңкә. Һәм шуның менән беҙҙең икенсе тур тамам. Һәм һеҙгә хәҙер Әғләм Юлгилдин үҙенең ҡорай моңдарын бүләк итә. Рәхим итеп тыңлағыҙ.